Ебланэ хьэдис къеджэт. Сообщается, что Абу Хурейра Абдуррахман бин Сахр, رضي الله عنه, сказал: Посланник Аллаха, عليه الصلاة والسلام, сказал: «Поистине Аллах Всевышний не смотрит ни на тела ваши, ни на ваше обличье, но смотрит Он на сердца ваши». Муслим. Ебланэ хьэдис къэзыӏуэтэжыр Абу Хурейра, رضي الله عنه. Абу Хурейра псоми фоцӏыхура? Джэду цӏыкӏум ядэ жиӏэура псалъэм къикӏыра? Джэду цӏыкӏум. Щӏыфӏащари фощӏэра? Зы махуэ гуэрым Бегъымбар عليه الصلاة والسلام къилъэгъуат ар. Арати гу лъита хъунт и ӏэщхьэм зыгуэр ису. Лӏо уи ӏэщхьэм ису жери, андежым де ист зыгуэр. Джэду цӏыкӏу исщ, жиӏа. Мис абдеж щӏэдзауэ джэду цӏыкӏум ядэ фӏищауэ щыта, абы и къытенауэ ара зэрацӏыхур. Ауэ и цӏэ дыдэр езым Абдуррахьмант абы. А? Абдуррахьман ибн Сахр. Ара нэхъ трагъакӏуэр. Армырауэ и цӏэм ехьэлӏауэ еплъыкӏэу щэщӏрэ тхурэ щыӏэщ жаӏэ. Ауэдиз къагъуэтэж, мыри и цӏэу щыта, мыдри и цӏэу щыта, мыдри и цӏэу щытащ жаӏэу. Ауэ мыра нэхъ трагъакӏуэр. Лӏо жиӏэ Бегъымбарым عليه الصلاة والسلام жиӏащ. Аллахь Тэхьэлэр фэ фи ӏэпкълъэпкъым къеплъ, фи теплъэми къеплъ, атӏэ зэплъыр фи гуращ. Хэт къэзыӏуэтэжа? Муслим къиӏуэтэжа. Нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏэ гуэри абы. Аллахь Тэхьэлэр зэплъыр фи гумрэ фи ӏуэхущӏафэмрэ жери. Яни влэжь лэжьыгъэмрэ. Айтӏура зэплъ. Мыр мыбы ещхьыркъабзэу, мыбы ещхьу къокӏуэ Къурӏэным зы аят. Фэ цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ фыкъытедгъэщӏыкӏыжа, абы фыкъыхэтхыжащ, лъэпкъ-лъэпкъыуи зэхэкӏауэ, зэхэгъэкӏауэ фытщӏащ. Ауэ дауэдэу мыхъуами, дауэдизу фызэмыщхьами, нэхъыфӏ дыдэу, нэхъ лъапӏэ дыдэу Аллахь Тэхьэлэм деж щыщытыр хэт жиӏэ? Нэхъ тхьэшынагъэ зыхэлъыращ, жери, нэхъ тхьэшынагъэ зыхэлъыра. Яни гум деж щызэхэкӏыращ. Яни цӏыхуу хъуар зэхуэдэ къапщтэу щытмэ, я къэхъукӏэкӏэ, я къежьэкӏэкӏэ, пэублэ хуэхъуамкӏэ. Псори Адэм, алейхи сэлам, къытекӏыжа, Адэмыр езыр ятӏэм къыхагъэщӏыкӏыжауэра, аращи, лъэпкъ нэхъ лъапӏэ, лъэпкъ нэхъыфӏ, лъэпкъхэм нэхъ игъэлъэпӏа. Ауэдэ щыӏэ, а? Щыӏэкъым ауэдэ. Езыхэм зыфӏащыжу щытми, езы цӏыхухэм ауэдэ гуэр ягъэӏуу щытми. Атӏэ цӏыхухэр нэхъыфӏ зыщӏри, нэхъ ӏей зыщӏри я ӏуэхущӏафэра, а? Ялэжьра. Сытми хьэдисым къыхэщыр цӏыху Аллахь Тэхьэлэ уи ӏэпкълъэпкъым къеплъым, ину пӏэрэ, цӏыкӏуу пӏэрэ, дахэу пӏэрэ, мыдахэу пӏэрэ, узыншэу пӏэрэ, уз къеузу пӏэрэ, жиӏэу. Абыхэм еплъ. Ауэдэуи лъэпкъ укъызыхэкӏам еплъ, ауэдэуи мылъку бгъэдэлъым еплъ, аращи, ахэмкӏэ зыгуэру уи пэр пӏэтыну, зэщэ уи пэр дэпкъеину, абыхэмкӏэ зыкъыхэбгъэщыну иужь уихьэмэ, а? Уи щхьэ къэбгъэпцӏэжурэ укъыхэщынукъым. Атӏэ пудыпӏэ зибгъэувэжынура? Укъыхэщыну ухуейуэ щытмэ, зыкъыхэгъэщ уи ӏуэхущӏафэмкӏэ, тхьэшынагъэ уи гум илъымкӏэ. Ара Аллахь Тэхьэлэ зэплъри, Аллахьыр зэплъыра уэ узыхуейр, умуслъымэну щытмэ. Мис мыбы къыхощ а нетым и ӏуэхур занщӏэу, цӏыхум и гур, и гум елэжьыжын зэрыхуейр, и гур игъэкъэбзэн зэрыхуейр. Гура псори зытещӏыхьыжар, гум дей псори къыщежьэр. Армырауэ, ӏэпкълъэпкъым зы илэжьу, гум нэгъуэщӏ гуэр илъу щытмэ, ауэдэ цӏыхум и кӏэухыр ӏей мэхъу, дауэдизу иджысту дахэу умылъагъуу щытми икӏи. Ар хьэдисми къыхощ а цӏыхум ӏуэхуфӏ илэжьым, илэжьым, илэжьурэ, жэнэтым зыгъэкӏуэн лэжьыгъэ илэжьым, илэжьым, илэжьурэ, жэнэтым кӏуэным зы тӏэкӏунитӏэ фӏэкӏа къэмынэжауэ, жыхьэнэмэм зыгъэкӏуэн лэжьыгъэ елэжьри, елэжьыжри жыхьэнэмэ ӏыхьлы мэхъу жыхуиӏэ. Зэхэфха ауэдэ хьэдис? Мис ар къызыхэкӏыр сыт? Мис ар къызыхэкӏыр а ауэдиз лэжьыгъэ илэжьар, ауэдиз псапэ къихьа. Уэ ауэдэу плъагъурат жаӏэ. Ар нэгъуэщӏ хьэдисхэми къыхощ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ зыгуэр игъэпщкӏут абы. И гум зыгуэр илът, фэрыщӏагъ гуэр зрихьэт. Мис абы теухуауэ Аллахь Тэхьэлам и ӏуэхур зэхигъэкӏа. Яни ажалыр къэмысыпэ ипэкӏэ зэхигъэкӏыпэри, зэрыщыт дыдэр зэхигъэкӏри, жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъуа. Тэмэм? Нэгъуэщӏуи мис цӏыхум я нэмэзыкӏэ къащти, жэмаату ува нэмэз ящӏыну. Псори сатыру щытщ. Ауэ а зыбгъурытхэм я нэмэз щӏыкӏэр зэхуэдэ псомикӏи. Сурэткӏэ зэщхь зэраӏэ, ауэ и купщӏэкӏэ, и купщӏэкӏэ шурэ лъэсрэ я зэхуаку. Абыхьэ псори зыбгъурыт хуэдэу къыпщохъу, псоми зы ӏуэху здащӏэу къыпщохъу, ауэ цӏыхум и гум илъ тхьэшынагъэм теухуауэ, а зи пащхьэ ит Аллахь Тэхьэлэр зэрызыхищӏэм теухуауэ, шурэ лъэс зыщхьэщедз. Тэмэм? Аращи, Къурӏэныр ауэдизу а гум и ӏуэхум щелӏалӏэкӏэ, абы къыщыхуигъэушкӏэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам а гум и ӏуэхур ауэдизу къыщыхигъэщкӏэ, уэ абы уемылӏэлӏэнкӏэ, ар къыпфӏэмыӏуэхункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Мыбдежым де а мы тхылъ дыдэр, Рияду Салихьин жыхуиӏэ тхылъыр, нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ гуэрым Ибн Аллан и цӏэу зэпкърихыжауэ щыӏэ. Мис абы Аль-Къуртӏуби жери зыгуэрым щыӏэ щӏэныгъэлӏра, зэхэфха и цӏэр абы? Муфэссирраӏым, нэгъуэщӏ щыӏэ иджыри Аль-Къуртӏуби гуэр. Хьэдис щӏэныгъэлӏ. Ара мыбы зи гугъу ищӏыр. Мис абы кӏыхьу етх мыбы а гум уелӏэлӏэн зэрыхуейр, абы гур лъабжьэ мэхъу, мыдрейхэр псори абы къытетыжурэ, гур мыкъабзэмэ, мыдрей къытетхэм зыри къикӏкъым жиӏэурэ. Мис абы щхьа жи, а гум псори зэрилъытэжам щхьа цӏыхум зы ӏуэхуфӏ гуэр илэжьу плъэгъуауэ щытмэ, абы тепщӏыхьу зы бэлыхьу занщӏэу къыщӏэпщыхъун щыӏэкъым. Зы фӏы гуэр дэслъэгъуащ жыпӏэу. Ауэ дыкъэпсуи зыгуэрым зы мыхъун гуэр дэплъэгъуа иужькӏэ, а дэплъэгъуа къудейм тепщӏыхьу щӏыхэбутэн щыӏэкъым. Абы щытмэ псори зэлъытэжар гу ӏуэхура, гу ӏуэхур гъэпщкӏуар, уэ плъагъукъым, щумылъагъукӏэ унафэ цӏыхум пыухыкӏауэ пхутещӏэнукъым. А? Ауэ дауэдэ мыхъуами, и щхьэм къытелъым теухуауэ цӏыхум узэрыдекӏуэкӏын хуейр икӏи фӏы здэплъагъум фӏыуэ ухущытыну, ӏей здэплъагъум ӏейуэ ухущытыну, ауэ иумыгъэлей жыпӏэурэ, унафэ гуэр тепщӏ. Мыр унэхъуа, мыр цӏыху кӏуэдащ жыпӏэу, ауэдэ гуэр фӏумыщ, мыдрейр Алыхьым фӏыуэ къилъэгъуа, хиӏэтыкӏащ, Алыхьым и уэлийщ жыпӏэу, ауэдэ цӏэ гуэр фӏумыщ. Тэмэм?